Good morning, my dear students. Sargi mamangi senior da tariya subalatam nawal sing pangna hariba paraje ta polodre loina na parajigi koigi aruba waigi wahando na singba loina na ba takba loina ba lodre adina ngasi sargi senior sigi makha sakhara pawona lakadol bajna nipan subalatam thawai panba singi marakta taibangmi hariba paraje mapana masanupada piba fauna se haibadi sithi ni ko aduna munna yangji sithi ibagi mawoni ko sneda tamakadoi Bangalore November tang taraga manga English ngani ga tarada pirakpa sithi ni mapana masanupada irakpa sithi ni ko Bangalore dagi khoiki Manipur da leiba masanupada irakpa sithi ni yangachi ibungo ai Bangalore mayolamda thungba ngasi nini suba numini Bangalore da yaure mapana Bangalore da yauraga numit nini surapa numita irakpa sithi ni ko masigi sithi ja aina lairibasi nupa masa scout singi shindam sang amadane mapana lairibasi kadai danwana hangapa taragadi nupa masa scout singi shindam sam amadane ana khungadoni ko adagi amuksu aibana sa sithi iraibaje kari lamdagi nwana haibadi khogi mapana sithi iraibaje kari lamdagi nwana hangapa taragadi Bangalore dagi nena khungadoni ko adagi amuksu question di amna laigre Bangalore dagi mapana sithi iraije numit kayani suba numitano mana Manipur dagi sathiba numitagi numit kayani suba numita irakpano haragadi nini suba numita irakpane ana khungadeba siaki yum kaya leiba asauba maphamni Bangalore je karma mapham no haiba taragadi siaki yum kaya leiba asauba maphamni ana khungadoni ko ahanba thunguba numit maktada saukraba akoiba ko table amada nungtigi phongba paugi siasing ikoina kundagi tadana leiba urubada ainga khiyaba ahanba thunguba numitu maktada ida khoigi mapana kari urubada nga khige haiba targadi nungtigi phongba paugi siasing ikoina kundagi tana leibado urubada mahanga khina khungadeba Manipur da leiba angang singi mahai masing tambada khudong saba phangdaba kaya aigi pukning da phaukhie Bangalore yorakanda khoigi mapagi wakhalda kari phaukhibage haiba targadi si khungadoni ko Manipur da leiba angang singi mahai masing tambada khudong sadaba phangdaba kaya aigi pukning da phaukhi haigadoni ko Nepali saukidar amagi matengdagi ai mafam asida awat apa khangdana leire khoigi Bangalore da ko mapasina kanagi matengdagi awat apa khangdana Bangalore da leige haiba targadi Nepali saukidar amagi matengdagi na khungadoni ko sijo Pauna si asi ibada ai phamliba mafam asima mahakna aigi sinbibane kadai ko mapana sithije irakna nabagi damakta khonaba matamda kanana sinbibage haiba targadi Nepali saukidar na sinbibane na khumdeba phajaraba leikol amane to mapana sithije kadaida phamlaga kadaidagi irakhige haiba targadi Bangalore gi phajaraba leikol amada phamlaga irakhi na khungadoini ko mathangda yangse ibungo ai ngasidi wakhalna thali aigi wakhalsi nangwanda tamningi Maliam sida mi lakhiba amasung mathang walakpa saukhalakpagi waphamne khoige mapasina masada tamningliba pauje karigi matangdano haiba taragadi Maliam sida mi lakhiba amasung mathang walakpa saukhalakpagi matangdane na khungadoini ko TV gi screen da nangsu noma phado urakpa yai aikhoi miyoibase yamna saukhatlabani awabadi masini
ko mina kaya ure tare amasung thiangnare adubu khangbadi marik amatane ba ko myam tare myam khang ure yange adubu khoina khangisi khitang khaktane ba aina thiangnakhiba pakhiba amasung takhiba singdagi kauba ngamdaba khara lei madu nangonda tamge Maliam si sahi kaya sure kanana su haiba ngamde puwari iba amana praman tawduna haikhiba wa ai ningsingi sahi tara. Next page number 50 ga to da sahi tara leiraga usiak ama pairai mahakna pairakpa khudingi masin phiangbada singdol adu tumsilakduna akoibada leiba leimaida wangba manare mahakna haribasi karisu nate malemsi leiba yamna kuire phongdokpani sidaidaida khoigi sithi iraisi mapajina khoigi malemje kamataduna semakibage haiba taragadi si khunggadoini ko kentai ko sahi tara leiraga usiak ama pairai mahakna pairakpa khudingi masin phiangbada singdol asi tumsilaktuna akoibada leiba leimaida wangba manare mahakna haribasi karisu nate malemsi leiba yamna kuire phongdokpani sini gadai ko malemsi leida matau karamna taiba muyeba khunda leita ba horakhige haiba taragadi si khunggadoini ko sahi tara leiraga kari pairakte kari lake haiba taragadi usi ama paire na khunggadoini ko usi asina pairapa khudingi ngasai singdol do adata mana he masin phenga ba khoina thanga phengbodo thang phengadi nungdu ju tumjalaidana ko thang phengmo tamda nung tumjalakpada dumaina khoigi usiaksigi machinje he phengmo tamda singdol do he tumsilaba singdol do tumsilaga singdol do tumsilapasdagi khoigi wangkhana tumkhana leirambado sumjung kuthare adana ko kuthara barina khoigi leima haisiga wangba chamanare laitia manare plan ware flat ware masidagi khoigi taibo mioi baje khunda laita ba hawrakhibani haibadubani ko sidai da mana phongdolise television da aina amu anira ukhre mami kumai lamjing lamtak amana magi pukningda uriba amasung madubo putholiba masaktu yamna machu tai ayangba misingda wakhan pohali wanglaba singjau kaya ulai ithal ipomna akiba phangna marang hauraba iren pungi imai aikhoida uhale amuka parake ko masigi kanoja television da aina amu anira ukhre kendai ko sithi ni ko mapana masada irakpa sithi gi waro ngakani ko khoina ngasai dagi paraiba paraje mami kumai lamjing lamtak amana magi pukningda uriba amasung madubo putholiba masaktu yamna machu tai ayangba misingda wakhan pohale wanglaba singjau kaya ulai ithal ipomna akiba phangna marang hauraba iren pungi imai aikhoida uhalle. Next ayangche kumbi kaliangi panthada ahongba saung ulai natra khoigi matam gi matungina khoigi sahi amada tha kya lere sahi da tha train thoi lere tha train thoi aduga ritu na taru lere khoigi tha ani gi matam jiboi khoida ritu gawe banatra tha ani gi matam jibu khoina ritu gawe gandai ko hariba ritu taruk sigi matungina khoigi climate change tawre aba natra hauji hawai amna sarami
खोगी मे जून अदगी जुलाई अगस्त हौजी असेंबगी रेनी सीजन को अगस्त थाने नत्रा अगस्त था होई लोइबदी लोइसले अदुबो हंदक्ति नोंग सुबगी सांगदी यामना वाटख्रे को अगस्त था ओइरगजु नत्रा अगस्त था ओइरगजु नोंग सुबगी याम वाट नोंग सुबगी सांगसे यामना हंदरे याम वाले दुना लौमी सिंजे लबुक्ता इसिंग लेतबना लौ हाइबदी लबुक्ता इसिंग फंगदबना मरम ओइदुना लौ पांदबा जगा सु म्याम यावनारे लौमी सिंजे असुकी मति अवाबा ओइरेबा को मणिपुर लौमी अयाबना खोगी मुनसुन बेस तौबनीना इथै लौखोंगी फैसिलिटी खुदोंग चाबा फजना लेते मुनसुन बेस तौरगा उब लौनी अदुदुना हौसी नोंग सुदबना मरम ओइदुना लौमी जिंग कोकता खुद हामनाबा हाइबदु ओइरे हाइबदी लौफम कया अमा लौ पांदना लेरेबा अदगी लौ पालिबा मफम कया अमासु इसिंग फंगदबना मरम ओइदुना लौदो फौदो चागनी चारोय हाइबगी मिपाइबा लेरिबनिको केनताइको अदुना हाइरिबा रितु जिंगसिगी मतुंगिना खोगी आइंग असाजे केनताइको आइंग असा इंग्लिश ता हारगना खोगी क्लाइमेट से चेंज तौरेबा अदुबनिको स्टेट हाइजे कुंभी कालेंगी पंथादा अहोंबा सवोंग उलाई कुंगी नोंग तारकपा मधुगी मतुंगदा मना मसिंग फौगे हु हौरकपा मथंगदा खोइंगांग साना मरु मरांगना सरोंग यानथरकपा उहाई वाहिना मरांग काइना पालकपा मथंग उलेब हौजी हारिसनेको रितु होंगपगी मतुंगिना खोइगी वैरइबा अवनबा अहोंबसिंगदो केनदाइको अवनबा अहोंबसिंगदो आइंगा सा रितु होंगपगी मतुंगिना आइंगा सा होंगे आइंगा सा होंगपगी मतुंगिना खोइगी पांबी हौरिबा पांबी को मना मसिंग जिंजे मस्टैदसु लोइनबा अवनबा अहोंबा लाई हाइबदुबनिको स्टैदा हारिसे अमुका फाना पाइगको पारके कुंगी नोंग तारकपा मधुगी अदुगी मतुंगदा मना मसिंग फौगे हु हौरकपा गेंदाइको हौजु फौगे हु हौनरबने नत्रा अदुगी मधुगी मतंगदा मु करि लाए हारकपा मतम जैदा खोइगी खोइंगांग साना मरु मरांगना सरोंग यानथरकपा गेंदाइको खोइगी खोइंगांग साना खोइगी मरु मरांग जिंजे सुम खोइगी सरोंग यानथरकपा अदगी उहाई वाहिना मरांग काइना पालकपा मथंग उलेब नत्रा हौजी लोइनबा पथारिबा फौगे हु मरु मरांग जिंजे मतंगी मतुगिना लोइनबा मपान सालकदोइने महै यालकदोइनेब जनतारेको मथंगदा ngajausingna masak una imaida chaba ko sungbasu aikhoida yanghalaeba nga aso nga jingna ising imaida charga sapado khoida yengbada yamna nugaidana ko kentaba aduna hariba ngajau jingna masak una imaida chaba sungbadu aikhoida yanghalai haibade nga na isingda chaba je yengbada asuki matik phajai yengba nugai natra khoige kummaga phaningba phaweba natra phaba ngamgadaba goinengni adubu moju atra adubu phabadi hekta ngamdedana ko moju ma thwai hingnabagi damokta nan thonabagi damokta honarakadoineba pumna makshi yengluraga aina purangi warning singai taibang leisiamba puna irian pun imaida pangwong manada matomta tuangduna tauduna leibadagi nungaitaduna thawai panba makhal kaya puthokhibagi wari wakhong khoigi mapasina ko khoigi chum wari jigi makha satharakpa waina mana khoigi puran gi wada kari wani singakhibagi hargadi si khonggadoini ko taibang leisiamba puna irian pun imaida pangwong manada matomta tongduna tauduna leibadagi nungaitaduna thawai panba makhal kaya puthokhibagi wari wakhong si khonggadoini ko
khoi mioi bo wai ro na tra phana nungai re yai phare ina kaira khole masang matau phajare awat pa mo leite khotre hai ba mi jing je na tra matom ta lei ra ga bu nungai ga tra na na tra ga jo kana mo leite na moi mo ta khatang na tra ga jo atai da loi na ba comparison to ba to sine noi imong khatang da noi na lai ri ba lam ju da khul da lai kai du da noi gi environment da noi imong khatang lai ra ga nungai ga tra na kasu nungai ro ko na tra ayu nung den da bu di khara phai nung da na di sa kai thola ka dra huran sinthi la ka dra ki ba dum phau ka ne ba adu di la ra da noi imong khatang lai ba di la da mu na ton tong lai ra khala sine adu di nang awat ba ja ba tham da na hek na tra loi na ba pi ra ba nang gi hek na nuanga ma da gina nimita ba phau ba da sang ga da ba ri ku ya men po sang jing da loi pi ra khala je adu pi ra ga tham ba ba da nang kai su khoi nong pha dok ti nungai ram ba ya adu bu nang numi da ngoi ra pa ma ta nang wa khala ma di khala ka ne ba na tra ama di nong pha do ni ni khum ni di nungai ram ba ya adu na ton da kari no ai na taw ri ji bo i thom da na nang sunu nungai ro ba na tra jan dai ko adu na ma tom da lai ba je ngam da ba da gi gantai ko matom da leibang ngam da badagi ni ko sta hai je taibang lai siam ma pu na irian pun imai da pangwong mana da matom da tung du na taw du na lai badagi nungai da du na thawai pan da makhal kaya pu thoki bagi wari wa khong mi na ikon ko na siam khi bagi wa han tho lai ya ba gantai ko mona ta ji ko taibang lai siam ba mapuna kana na ikwang ko na siam ki bagi ha ba ta ga di taibang mapuna ikwang ko na siam ki na ha ga de ba ne da ko nga na ising da yong na u da jiba puna ma khoi na lai ja ba hing ja ba ngam na ba ma pham da maning tam na tha do khi ba ko mai ma gi lai ning ba jaga jing do ma du dai da lai ja ro hai da na loi na ba tha do khi ba ko gi taibang siam bi ba ma pu jina next ta maliam da mi lapana ikon kole hai gre ko ma ko da jo taibang mapuna kana na ikon ko na shamla khibage hai ba tam da taibang mi na ikon ko na shamle na hare aduna maliam da mi lapana ikon ko la ba mathang de nga je walls god Charles haideni ko Charles Darwin na jiba singna makhoina lairiba mafam amasung akoibada phangliba potki matung ina saong sakta wali ko khongi haibadu asumbane ba Charles Darwin na jiba jingi matang da kari hairambage habata argadi si khunggodoni ko Charles Darwin na jiba singna makhoina lairiba mafam amasung akoibada phangliba potki matung ina saong sakta wali khongi haibadu asumbane ba khona biological tam da masibo khoina mimicry ga na kawi ko insectin kang ji moi na tongi ba pambi jindo madugi matung ina masu wali masu hongi ko asang ba pambi de da moi gi masu du ju skill du ju sanga ga lai raga di moi gi enemy sing da gi protect to ba nga thok cha ba nga mi dana aduga sangtu sangbo de da ngong na ngak sangang na yellow wai na lai raga di moi gi enemy sing du na e khoi gi sinja a da lai re na irai na pai tharaga phadokpa sathokpa hatokpa ngameba adubo asangba pambi de da sangna tongdana naptana lairaga di khangba ngamdedana ko aduna mai ba gi leibam environment do madugi matugina magi sawong sakta wole je putho ameba sumi ko hyang se biology da tamakadeni ko mimicry gana gandai ko mafam matamna thokhanba khonghanba wolhanba ngaktani taibangda lairiba pumna makshi natra adum sumi ko khoige asiana thorpa matamda natra asiana du gi tongan da makhal gi deba karma pangtho eba luhong khongdong ba thokku matamda luhong khongdong ba gi deba karma saksa hajan ba matamda ama boma na dedana ko adu buni ko saida haije mafam matamna thohan ba ko khonghan ba walhan ba ngakta ne ba taibang da lairiba puna makse
ताइबंग मी अखोइसे ngasi अखोइना उरिबा फिबम सिदा लेरंबा नते याम सावखलम दे को नत्रा दुम नोई अहल लमन जिना sto वारी लिरमाने अहाम द खोइ मियोय बजे मा फि मरोन सेलम दे उक्रों वाकोंग द लेरम दे उक्रों वाकोंग द लेरमी को अदगी साहि ngahi sarami mai masa khangam de natra mai masa puthora padagi mai masa khang padagi mai puthora padagi ne aba moina thong thakdana ga sarai ba kholai ba jingje Gantare ko aduna ngasi asuki matik saw khole adana ko okay thanks loisalaji matungi class tam unaraje okay thanks